Catat, Bu. Iya. Kanan, Bapak.
boleh dari nama kerupuk. Enggak jadiin. Macam kata-kata boleh. Pun enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Alhamdulillah. Mesti satu-satu nggih mboten mlempem. Apa nih? Gue mungkin lah ngatus mangan iwak sapi. Kenyal. Bismillahirrahmanirrahim. Manjungnya bawa teman aja sama lagi. Lihat. Ribon. Ribon loh. Jangan seda. Weh, Gimana? saya kurang sama seda. Mau kerupuk Pokoknya pulau tutup ya jadi. Masa baru berjam-berjam gitu ya? Ini depan. Apa? Belum ada dulu ya? Nah, Depan. itu udah. Nah, itu kan itu bawa ibu kerja kok dengan kok waktu ngageng. Depan kan ada. Kerupuk ini buat tempat tak rame gitu. Yang di tempat rame. Bukan. Ribet banget. Tenang ya. Tok, tempat itu. Kalau saya melimpah gitu. Saya kumpul bu. Oke. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini kalau mau didit muni-muni kok berarti ada terus nih. Hah?